Ia, e avea ia lou leo e fai ma fofoga taumoli o le Afioga i le Pule, le LNS Live, ia, e ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu, ia, i Samoa nei, le gata i Samoa nei, a o atunuu mamao, matou ofo alofa ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu e tusa ai foi ma lenei afiafi, ia, o lau polokalame masani lava, ia, o le tatou LNS, ia, ona o nai fuafuaga foi, ia, aua le polokalame a alii ma faipule o le tatou nuu, ia, i le masina fou. Ia, lenei vaega o le afiafi, e fiafia lau LNS Live e faatalofa atu i le paia ma le mamalu, auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao, e le gata foi i lea, ia, o lupe faalele o si o matou nuu nei o Laulii i so o se tafa o lenei lalolagi, e ofo alofa ma faatalofa atu lau LNS Live e tusa ai foi ma le polokalame i lenei afiafi. Ia, o lenei afiafi e fiafia le agaga e faatalofa atu, ia, ma faatalofa i le tatou nuu, ia, i le afio o le Afioga i le Sao Faapito ma ona alo, le matua, ia, le faaaloaloga ma le aiga paia e Salevalasi, ia, le paia ia Tuisamau ma Ituala-e-fia, ia, e faatalofa, afifio maia, tala mai aao le paia o le tatou nuu, laulau o le tatou nuu, ia, lau fetalaiga Fatimau, ia, le gata i lea o le susuga i le Tofu Pulenuu, ia, o lau tatou mafuta aua le tatou polokalame masani, ia, o le logo puialii o le tatou nuu, ia, aua le faamoemoe o le a loma, ia, ona o le tatou corporate table i le aso 3 o le masina fou. Ia, fai la lou leo e fai ma fofoga le Afioga ia Leota, le pule o le LNS Live, ia, e faatalofa atu ai, afifio maia, tala mai aao, paia o le laulauafono o le tatou nuu. Talofa lava, ia, lau Afioga i le Sao Faapito, ia, ma le laulauafono o le tatou nuu. Malo. Soifua i lau Afioga Leo. Lau fetalaiga le Fofoga o le tatou le Ofisa mamalu. Aemaise o le tatou kamupani malosi, tele le lagolagosua i faamoemoe o le tatou nuu. Faafofogaaga foi a tau fanau o le tatou nuu i atu mamao, faatalofa atu. Ia, saunoa ia lau fetalaiga le Tumua, ia. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le faasausauga a lo tatou atunuu i lenei foi afiafi. Ia, o lenei lava faamoemoe o le faasalalauga tuusao a lenei foi afioaga, ia, mo le faamoemoe o lo o lupe. Ia, faatalofa atu i le paia o Samoa, aua Tama ma o latou aiga, o Aiga ma latou Tama, le mamalu ia Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faatalofa atu foi i le motu i Sasae, Motu Sa, aua Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Nauniu na Saelua. Aemaise foi o le afio o le Manuatele, Auvaa o Tootoo ma le Laau na Amotasi. Ia, e faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le tatou nuu o lo o papaaao ma afifio i itu e fia o le lalolagi, ia, ona o feau ma galuega po o aoaoga. Ia, faatalofa atu foi i lupe faalele ma taulaga tagata a lenei nuu o lo o faasalalauina i itu e fia o Samoa aemaise o le lalolagi atoa, ia, aemaise o matou uo ma aumea mamae a matou nuu o Laulii. Ia, o lenei faamoemoe mo le silafia e Samoa, ia, o le faamoemoe ua loa ona lupe, aua ia le atinaeina o lo matou nuu ina ia mafai ona faataunuuina nisi o poloketi, ia, ua uma ona faataatia, ia, e pei ona liuliu i ai le tofa ma le faautaga i le afioaga. Ia, lea ua matou tatalo atu ai i tama fanau a lo tatou nuu, fea lava o lo o e papaaao ma aumau ai, ia, e le gata o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, Tutuila ma fea lava se itu o le lalolagi, ia, ia alofagia le faamoemoe o le tatou nuu. Ua avaivai ia le Afioga i le Sao ma ona alo ma le matua, aemaise o le faaaloaloga, le mamalu ia Tuisamau ma Ituala, ia, a ua tatalo atu i tama fanau a lo tatou nuu, aemaise o lupe faalele a lo tatou nuu o lo o talafaauto i itu e fia o le lalolagi ona o le feau ma le galuega a le Atua, Ia, e tatalo atu le laulau a le tatou nuu, ia outou alofagia le tatou faamoemoe. Ia, o lena ua alu atu le faasalalauga i le aso faamoemoeina, ia, mo le faamoemoe aua ia le corporate table a le tatou nuu. Ia, o e foi ua le mafai ona maua ia ni latou tusi valaaulia i a latou laulau, ia, o lo o avanoa lava ia le laulau a le tatou nuu, ia, e tauaao mai ai lau foai ma lou aao mafola. Ia, o se tala lea e fai lou leo e fai ma fofoga o le matou laulau, ia, aua le afio atu o le Afioga i le Sao Faapito ia Leniu, ia, aemaise foi o le Afioga i le Ao Tusitusi o le tatou nuu, le Afioga i le Alo o Leniu ia Mapsua, ia, aemaise o le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Tuiaitu, ia, aemaise foi o le Tofi Pulenuu, ia, ma le laulau a le tatou nuu. Ia tatou tatalo mo lenei faamoemoe, ia, ina ia aualiitia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia tatou aulia ai lena aso faamoemoeina, ia, aua le faamoemoe o le tatou nuu. Ia, o se faamatalaga lea i lenei afiafi, ia manuia le faagasologa o le tatou polokalame i lenei po. Malo, malo saunoa. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Sao Faapito, ia, tusa ai foi ma lenei afiafi. Ia, e faatalofa atu i le faafofogaaga a Samoa, itu e fia o si o tatou atunuu nei, aemaise foi ia tama fanau o le tatou nuu o lo o nofo ma papaaao i atunuu mamao, maua mai nei faasalalauga o lo o matou faasalalau tuusao atu i inei i le tatou nuu i le LNS, ia, tama fanau foi le Afioga ia Leota ma le aufaigaluega, ia, o lo o faatinoa ia faatauina o pusa maliu, ia, aemaise foi ia le ma isi lava vaega e pei o le laiviga o maliu ma saofai ma so o se ituaiga mea aso fanau, ia ma fuafuaga uma lava. Ia, e viia le Atua i le alofa ma Lona agalelei, o lea ua fetalai atu le Susuga i Tumua ia Fatimau, ia, aua le tatou polokalame foi mo le amatalia i lenei afiafi. Ia, mo le silafia, a faapea o lea faatoa e maua mai tatou faasalalauga, ia o le tolu ai nei o Aso Sa o faalauiloa, ia, auga lava i le mea e tasi le faamoemoe foi o le tatou nuu, lea ua i ai le fuafua po o le aso 3 o Iulai ua o le a faatinoina ai lenei faamoemoe aua le sailiga seleni, pei ona faailoa atu foi i nisi o tatou polokalame ma outou silafia foi e ala i faalauiloa a le LNS ma le tatou Facebook o le tatou nuu o lo o i ai, ia, o le suega seleni a le tatou nuu e ala lea i fanua ia ua maea ona feiloai ma talanoa foi ma le aiga, ia o lea ua i ai le tofa o le a faatauina e le tatou nuu. Ia pei o le ala lea ua maua ai avanoa nei ma taumafai e se sailiga seleni vave lava ina ia maua sina seleni e faataunuu ai ma faatino ai le faamoemoe lea. Ia, ma o le agaga lava ia te au ma le tatou nuu ma le laulau nei, ia, o le faamoemoe lea i le po lea, ia, o lea ua maea ona tufaina atu ia tickets e laulau ia e 150, ae o lo o maua pea ia laulau pe a faapea e le i faataua sau laulau. O nisi o laulau lea ua i ai le tulaga ua ave i tatou paaga i pisinisi ma nisi o uo ma o le tatou nuu, ia ae o lo o maua lava avanoa pe a faapea e talosaga mai i se laulau. A o le taimi nei, o le tatou nuu atoa, lea ua tofusia ma latou laulau. Pau lava le mea lea ua manaomia e le tatou laulau i le taimi nei, ia o le amata ao mai loa i tatou seleni, ia ma se faamaopoopo le tatou tupe, ia pe fia se ata mo tapenaga o le tatou faamoemoe lea. Ia e le tau faailoa atu lea vaega, ia o lea ua silafia uma e le tatou nuu ia tulaga uma ia pei ona na logoina ai le tatou nuu i tatou polokalame ua mavae. Ae i ai le agaga, ia, o le tatou nuu o lo o nonofo ma afifio ma papaaao i atunuu mamao, ia, o outou lava lea o lo o matou, pei ua ala ai ona faia lea polokalame, ona o le toatele o matai o le tatou nuu, ia, o lo o nonofo maumau i atunuu mamao, ia, pei lava ona fai atu le la sa, a faapea lava e te iloa e le i ai lava sau seleni na lafo talu mai le aso na fai lau saofai i totonu o le tatou nuu, ia o le taimi lenei, lafo mai sau 250 po o sau 200, ia e fesoasoani foi pe a faapea e te le oo mai. Aua e i ai le naunautaiga ma le pei ona faailoa atu, o lea matou te vaavaai i sina seleni po o le 400, 400 afe i le po lea. Ia ae a maua sina 500, ia pei o le tatou target lena e ala i nisi o faamoemoega taua na o le tatou nuu o lo o i ai. A maua se 400 afe aua o lea ua i ai le faamoemoega e oo i le 200 tatou laulau i le po lea. Ia ae o le target lea matou te nonofo ma matou, ina ia maua sina 500 afe ina ia faatino ai ia fuafuaga ia o lo o matou manaomia moomia e le tatou nuu i le taimi nei. Ia atonu o lea e te maimoa mai ma, ia, leai o le a le seleni e tauaao i ai, ia o tatou lena. Ae ia e lagolago mai e lea e toatele tatou puiaiga o lo o i inei e fesoasoani mai ma e valaau mai i ai po o okay latou. Ia, ae o le tulaga lena mo le silafia e le tatou nuu o lo o maimoa mai atunuu mamao, ia, o le faamoemoe lea. Aua te mafaufau i se isi itu e ona sese ai lau faalogo, aua foi e te faalogo sese. Ia, o i inei lava lea o alu atu ai le upu sao ma le mea e tatau ona fai, ia, mo le faatinoga o tatou atinae. Pei foi ona faailoa atu, tele lava atinae o le tatou nuu sa malaga atu suega seleni. Ia, lea ua outou vaavaai mai ma outou matamata mai i luga o upega tafailagi. Ia, o nisi foi ua oo mai foi i inei i le tatou asiasi mai, ia, toatele lava o le tatou nuu o lo o i inei talu le tatou fua lea ua mavae atu. Ia, molimauina foi o lo o lelei tulaga uma e ala i tatou atinae pei sa matou malaga atu i ai, ia, mo le faatinoga o fuafuaga ia. Ia, ae o le agaga maualalo i tama fanau o le tatou nuu, ia, ia outou alolofa mai, alolofa mai i le faamoemoe o le tatou nuu o lo o taumafai ai, ia, ina ia fau le tatou vaa, o le tatou vaa e fau faatasi. E le na o matou i inei, ia, a o tatou i ina, tou te lagolago mai, ia, ona manuia lea o tatou fuafuaga, ia, ma atinae o totonu o le tatou nuu. Ae alofa mai le Atua i le faamoemoe nei lava a le tatou nuu i le aso 3 o Iulai, ia, sao ma uli mea uma lava. O le matou tatalo, ia, manuia tele ia le lau ia tama fanau o le tatou nuu o lo o nonofo maumau i atunuu mamao, ia, i so o se vaega o lenei kelope o lo o e maua mai faasalalauga, ia, leai o le laulii moni lava ia sue faamalamalama ma autilo mai lona nuu. Ia, ae o le tatalo lava a matou, e le galo i matou talosaga le tapuaiga o galuega ma mea o lo o outou nonofo ai i atunuu mamao, ia, aua le tausiga foi o aiga ma fanau i mea o lo o feagai ai outou i na atunuu. Ae faafetai foi tatalo mai, ia, lea o lo o ola maloloina ia toeaiina nei o le tatou nuu, ia, aemaise le tatou nuu. Ia, viia ai lava le Atua i mea uma. Faafetai i le tou lagolago i so o se auala. Ia, lea ua matou toe tatalo atu, ia, alolofa mai. E le omai lava ia, e le omai lava tatou itumalo e, po o se isi lava tagata e sau e fai ia fuafuaga a le tatou nuu. Tatou lava e lelei ai, ia o tatou foi e faaletonu ai. Ae o le lagolago, ia, o le mea sili lena ona taua lea matou te manaomia, o le tou lagolago mai ia tatou fuafuaga ma mea o lo o taumafai ai, ia, aua le atinaeina o le tatou nuu. Ia, o le talanoa atu lea, a lea ua la faasolo atu le ia finagalo o le tatou laulau, ia, i aua foi le faamoemoe o lo o sauni atu ai le tatou nuu i le aso 3 o Iulai. Ia, ma lou faaaloalo lava, faafetai. Faafetai. Masalo o lea ua maea ona faafeiloai ma faatalofa atu le susuga ia Fatimau. Ia lea foi ua lualua i le faatalofa atu o le afioga ia Leniu o le Sao Faapito. Ia, e i ai lava le talitonuga, o aso ma taimi faapenei e moomia lava le fesoasoani. Ia o lea foi e fesoasoani e faamoemoe lava i lo tatou nuu. O le mea moni lava o matou na ona nonofo i inei i lo tatou nuu, ia matou taputapuai ma fuafua ia fuafuaga aua se manuia o le tatou nuu, ia mo le alualu i luma. Ia ae matou te loto tetele lava e fai lenei faamoemoe ma lenei poloketi ona o lea e i ai le matou talitonuga o lea e toatele alo ma fanau a le tatou nuu o lo o afifio ma papaaao i atunuu mamao, aemaise foi o lupe faalele a le tatou nuu. E le o tele faifeau o le tatou nuu o lo o galulue i le galuega a le Alii. E pei e faapena sou lagona, e faamoemoe lava lenei fuafuaga i lo tatou nuu o aumau i atunuu i fafo. E faapena foi lo tatou i inei i Samoa, ae i ai foi lo matou agaga faafetai, aua e pei o le 3 ea po o le 4 lenei o polokalame, o lea ua maua ua i ai nisi ua agalelei mai ma alalofa mai i lo tatou faamoemoe. Ioe, ua le maua outou suafa, ia e silasila le Atua i le tagata ma lana e fai. Ia o le agaga faafetai atu i le mea moni lava e le mafai ona... O le tele lava o lima e mama ai se avega o upu masani ia. Matou te le mafaia se mea, e faamoemoe lava ia te outou i outou aao foai e faatino ai lenei faamoemoe. Masalo o lea ua pau le saunoaga a le Sao Faapito i le tele o vaega ma tulaga o le tatou faamoemoe. Ia o le agaga lea o au ia le toeaina e agaga faafetai, faafetai i lo tatou nuu, e o lo o i inei i Samoa ma e o lo o aumau i atunuu mamao. Faafetai i lo outou lagolago mai, foi tou te faafofoga ma silasila mai, o lo o taumafai lava lo tatou nuu ina ua tele lava mea lelei i lo tatou nuu. E pei foi ona ou fai atu i le isi taimi o le polokalame, ia o lo outou aao mafola lava e afua ai ona manuia lo tatou nuu. Foi tou te talaau mai e maua foi ata i fuafuaga a lo tatou nuu, ou te iloa o se fiafiaga lea ia outou. Ioe, fiafiaga lea o lea e faaaoga tatau ia seleni, lo outou afu, ioe. Ia o lea lava e matou te omai ma faatino ai tatou fuafuaga aua se manuia o lo tatou nuu, siitia lo tatou nuu. Ia ua uma la aso sa, sa i ai foi tatou i nisi tulaga, ia a o le taimi nei, o lea ua tatou saili manuia aua le manuia o lo tatou nuu. E tau faapena se talanoa atu i lo outou faafofoga maua mai, aua foi lenei polokalame. E le tele se upu, pau lea o se tatalo o le agaga faafetai, ia ma le agaga faamoemoe atu foi ia te outou le tatou faamoemoe. Ia o le tala lea ma le agaga faaaloalo. Malo. Malo. Ui mo le avanoa e tuuina mai e lau susuga i le Fofoga o le afiafi. Ia, o le isi lava tulaga e fia oo i ai se leo o le faalauiloaina pea o le tatou kamupani. Ioe, ua tele foi le sao o le Afioga ia Leota, ia aemaise o le kamupani i polokalame fai a le tatou nuu. Ia, mo le silafia e Samoa, ia, e tele auaunaga o lo o i le kamupani lenei, e le gata o faleie, nofoa, laulau, ia, o lo o i ai foi le tatou vaega lea e fufulu ai taavale, le car wash, ia, vaega uma na, maua le papakiu, ia, vaega uma na, mafai ona fai le tatou live, ia, e le faailoa atu ai i le tatou atunuu, ia, le tele o auaunaga foi e mafai ona faatinoina e lenei kamupani e le Afioga ia Leota lea Tiuna Niupulusu ma le kamupani, ia, ae tele foi lo latou sao mo faamoemoe o le matou nuu. Ia, lea e le faaitiitia le agaga o le faafetai i le Afioga foi ia Leota ma le kamupani mamalu. Ia, ae mo le silafia Samoa, ia o lenei faamoemoe, ia pei ona taumafai atu i le taimi ua tuanai, ia e le se faamoemoe, o le faamoemoe sa fauao faupo. Ia, umi le taimi sa liuliu ai le tofa ma le faautaga i le matou nuu i lenei faamoemoe. Ia, e lelei foi le talaaao ma susu mai i le aso faamoemoeina, ia, e tele le taumafa, tele le mea inu, ia, e lelei le tala mai aao, ia, tatou mafuta ma fiafia faatasi i lea po. Ia, masalo ua o le ua alu atu i tua ia le tatou tusi valaaulia o laulau, ia, o i ai lava nisi e manaomia, ia, ia faafesootai mai pea ia le susuga i le Failautusi ma le Teutupe ma le Afioga i le Taitaifono ma le matou laulau, ia mo nisi vaega e fia malamalama ai mo le tatou faamoemoe. Ia, o le faaopoopo atu lea alii lau tofa Talimalie Mafoa, aemaise foi le Afioga ia Leota mo le tatou faamoemoe o lo o loma, ia, i lenei foi afiafi. Ia, malo, malo faafetai, ou te iloa o le a mavae foefoe o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ma e, faa, e fiafia le agaga e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o lo o mafai ona mafuta mai luga o upega tafailagi, le gata i le tatou YouTube channel, ia a o le tatou Facebook page a le LNS Live. Ia e faatalofa atu ai la i lau Afioga i le Oloa, lau Afioga Samoa, aua le falefia o alii, le Maopu ma le Gataiala, ia le Nofoa ma le Tuanofoa, ia ma upu ia te oe Saleupolu, talofa i lau Afioga, ia ma le mamalu o le faleaiga malosi a le Tuisamau Gallery, ia e faatalofa atu le tatou polokalame i lau Afioga i lenei afiafi. Le gata i lea o nisi o alo ma tama fanau o le tatou nuu, ia le tuafafine ia Tania, ia ma le fetalaiga ia Apulu, ia o le Afioga i le Taitaifono a le tatou Vaega Faaupufai mai Vitolia i Melepone, faatalofa atu le tatou polokalame. Ia le gata i lea, ia o le fetalaiga ia Tuautu File, faatalofa atu, faafetai le mafuta mai, ia fetalaiga ia Fata le foi, ia ma le aiga, ia faapea foi Vaituloto Peia, mafuta mai Amerika Samoa, ia o le vaa tau mai lelei o Samoa, Faofua, ia faatalofa atu le tatou polokalame, ia i lau Afioga Tuafafine ia Sina, ia e le gata i lea, o i latou uma lava ua fai se toatele o outou lea ua mafuta mai i luga o upega tafailagi, ia o le polokalame masani, ia mo le silafia e le tatou nuu, ia le tatou polokalame, ia ma fuafuaga a le tatou nuu, ia o le logo puialii lava lea o le paia ma le mamalu, ia o si o tatou nuu e faapito augafa lava, ia le faatalaula atu a le Afioga i le Sao Faapito ma le laulau o le tatou nuu i alo ma tama fanau o le tatou nuu. E pei o le aoga lena o lenei lava polokalame, ia e logologo atu pea, e tātā pea le logo masefau o le faamanatu i le aso sa ma le aso sa, ia ou te iloa e le o toe tele se taimi. A o le tatalo lava a le tatou laulau, ia o fea lava se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai se laulii i lenei va, ia faafesootai mai, ia fesoasoani mai. O le upu masani lava a le tatou nuu, e tasi le loto, tasi le fatu. O le liona e le tau ni mea faapenei, ia ae fiafia foi e faailoa atu ai, ia ua mafai ona maua mai nei faasalalauga i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ona o le lagolago malosi a le tatou LNS Live, ia le Afioga ia Leota, ia mo le silafia, ia o lo o maua mea uma e pei ona saunoa le fetalaiga a le Tumua, mai lava i taavale oti, pusaoti, so o se vaega, na o lou valaau lava i le numera o lo o i luga o le tatou screen, ia maua se faamama avega, ia mo maliu, ia ma so o se faalavelave i totonu o le tatou nuu, ia ma Samoa. Ia o le tala atu lea, ia ae manatu, ia o lea foi o le a toe taliu atu le tatou faasalalauga, ia i le Afioga i le Alo Sao, le Afioga ia Mapusua, ia mo se faaopoopoga foi, ia aua lava le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia a lau Afioga i le Alo Sao, ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lau fetalaiga Talimalie o fai ma fofoga o le tatou polokalame. Ia, agaga faatalofa atu i si o tatou atunuu aemaise foi o tatou nuu o lo o maimoa mai atunuu e mamao aemaise foi Samoa nei. Ia lena ua oo atu se matupalapala i le saunoaga ma le maualuga a le Afioga i le Sao Faapito, Taitaifono, le Afioga ia Tuiei, ia ma le Tumua ia Fatimau. Ia o lena le atoaga lena. E le toe tele la i ai se mataupu sa ou talanoa i lenei afiafi. Ia, alu ai o lea na tuua mai le vaiaso lea, a i ai lava ni faafesili, E i ai se mea e fia manino i ai mamalu o le tatou nuu o lo o papaaao i atunuu e fafo, le avanoa lea e tou te sausaunoa mai ai, o fesiligia, toe ona matou se tali manino lava le laulau aua le tatou faamoemoe. Ua le toe umi se taimi, pe toe 2 i le 3 vaiaso nei, ia tatou alo alo lo tatou faamoemoe, ia lea o le a faataunuu i le Apia Park i le mea lea sa fai foi anapo fiafia vaega faaupufai a le Faatuatua i le Atua ua tasi. Ia, o i ina la lea o le a tatou saasaa ai foi i lea po, ioe, tatou fiafia foi. Ia e muliga foi la na mea, leaga e ese lava mea o mea tutupu i le atunuu, leaga o le mea faitele. A o i e iloa ai la mea tau o le eseesega o tau o nuu. Ia, o le anavatau a Laulii o le mea e o ai lava, e fago ai lava. Lea ua saunoa atu ia le Sao Faapito ma tama matutua ma le Aiga ia Mau, o le agaga lena. E iloa lava la nuu i taimi faapena. Ia, faamoemoe o le a le ofi. O le a valaaulia foi le Ofisa o Leoleo e omai e security i latou lena po, aua le tatou faamoemoe. Ia, o le faamoemoega lea na i ai, o a mea e le manino, o a foi mea e le i, ia, malaga mai, tatou talanoa. Ia, ae pei ona faaalia atu e le matou laulau, ua maea tatou ticket. Ua leai ma se laulau o totoe, ia ae mafai lava ona toe faafoe e le laulau ia avanoa mo i tatou o lo o taupati mai. Ioe. Ae avea foi lenei itula aua ne i te i ua le toe maua sou taimi ua lava lea au talanoa i le tele o polokalama na e faatalofa atu i si ou aiga. Ioe, le ao a Salepo ma Salepo ma Salepo, ou te le i vaai foi ia te outou, ioe, ae ou te iloa lava na ua outou umia le suafa o si o tatou aiga sa nuu. Avea ia lenei taimi e motu tilotilo mai ai si ou toeaina i lou nofonofo i le tatou aiga i Sanoa. Ioe. E 10 tatou ticket, leai ma se mea o alu ia te au, ua ou le iloa po o ai a ou suli ai, ae lea na tou vili mai le vaiaso lea, oka, e maligi le mata, e leai se leo, faafetai atu. O lua lea Salepo Mareko ma Salepo Elefasa, o lea o le a momoli i Fagalii lua foi ticket, ioe, faafetai tele lava. Ou te le vaai lava e au lua, o le a ave nei i o tatou aiga tuafafine lea e nonofo i Fagalii. Faapena foi lea Salepo lea i Alaska, Laauli, alofa mai si ou atalii i ta laulau, ioe, fai mai lava le toeaina lou tama, ua maumau tofe Alaska ia outou ae o tofe CCK, ia, ae alofa atu ia outou uma si ou aiga, manuia tele le tatou nuu, ma lou faaaloalo. Malo saunoa. Malo le saunoa. Ia, lau susuga i le Tofi, ia, maia se faaopoopo i lau fetalaiga Sauli ia tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo faafetai. I manatu o lea ua taoto lelei lava i paga tia o tautiaga i lenei afiafi. O lea foi ua taoto i faletoi le saunoaga malie foi i lenei afiafi i le pei ona tatala ai le tatou afiafi i le susuga i le Toomua ia Tuatimau Kalepo Koloa. Ia, lea foi ua malele atu le Sao Faapito, faapea foi le Taitaifono le Afioga ia Tuialii, ia aemaise le alo o le niu ia Mautasua. Ou te iloa o le atoaga lena o le faamoemoe pei ona alo i ai le tatou nuu o lo o matou tapena i ai. Pau lava le agaga ia matou, le agaga o le loto maualalo ma le faaaloalo tele, matou faatagisia ai o tatou aiga i atunuu e mamao. Ia, ua puupuu foi aao o le Afioga i le Sao Faapito ma o matou tagata o lo o nonofo ma tautua lo tatou nuu i Samoa nei. O le ala lea, matou sulu atu ai ma le loto maualalo ma le faaaloalo, alolofa mai i le faamoemoe o le tatou nuu. Matou te le o tagisia lava nisi tagata, matou tagisia lava paia o le tatou nuu o lo o outou alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia, mo latou fesoasoani. O lea foi ua outou silasila, e i ai le taimi na matou o atu ai, faafetai tele i le tou lagolago mai. O outou lea e tu ai le tele o mea i totonu o le tatou nuu e pei ona i ai le maketi, le hall a le tatou nuu e pei ona i ai lea tou te omai ma tou silasila i ai. Ia o ia mea uma na ala na matou mafaia i Samoa nei, ona o le tou lagolago mai o tatou aiga, ia ma le mamalu o tatou nuu o lo o alaala i fafo. Ia, ou te manatu o lea e galo le matou au faasalalau ma le matou au aisi, aua sili pe a tau matou o lea matou te aisi atu. O lea e galo ia matou, paolo, nai o tatou paolo. O tagata ia e sili ona faamoemoe i ai le tatou nuu. Nai o matou paolo ma gafa o alaala foi i fafo makamaka mai, ia matou faamalie atu i le le taua atu o outou. Ia, e leai lava se isi e malolosi ai matou tatou o outou o paolo, matou paolo e malu ai le tatou nuu i Laulii nei. Ia, o se matou faamatalaga lena e le tele se leo o le pulenuu i lenei afiafi. Ia, ou te manatu ua lava ma totoe ia le faasoa atu a le Afioga i le Sao Faapito, faapea foi le laulau a le tatou nuu, aua le faamoemoe o lo o alo i ai, o le aso 3 o Me, aso 3 o Me. O lea ua uma tike ia na tapena i nei, a o la e le i uma ia avanoa. Fai la i ai se isi o fia maua sana laulau, ia valaau mai, valaau mai i nei i le tatou ofisa nei faasalalau i le Afioga ia Leoka, ia pe valaau mai foi i le fofoga o le Maota lenei ia Talimalie po o Afoa, ia a le o lena o lea e i ai le laulau o le tatou le Afioga i le Sao Faapito, Taitaifono ma le Failautusi, ia po o le fetalaiga foi i Tumua ia Fatimau. Pe afai o fia o e gaugau mai foi lou finagalo ke fia auai mai i le faamoemoe i lea po, ia valaau mai mo sau laulau. Matou te talia ma le agaga faafetai. Le a foi se mea tou te foai mo le tatou faamoemoe, talia ma le faafetai. E le na o matou po o matou, a mo Laulii atoa. Le ala lea o le faamoemoe. Ia, alofagia e le Atua lo outou aumau ai ngā atunuu e mamao. Maua pea le malosi ma le soifua muia, aua galuega ma tiute o lo o feagai ai. Faapito aogafa sa matou leo, ia alofagia ia lupe faalele o le tatou nuu faapena ona faafalelemalu i ngā atunuu aua le finagalo o le Atua. Pe maua mai se mea pe leai, a o le tou tatalo e manuia ai galuega e faia e le tatou nuu. E manuia le Atua i la tou galuega o lo o tou fitaituga i ai, aua le finagalo o le Atua. Ia, matou malolo atu i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Thank you very much. Goodbye. Ia, malo, malo saunoa. Ia, Susuga le Tofi, ia, lena Samoa lau mai mo mai, ia, e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lea aso sa ma lea aso sa. O le agaga lava o le tatou nuu, le Afioga i le Sao Faapito, ia, ma le laulauafono o le tatou nuu, ia, o le tatalogo ma se fau, logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, i fea lava se tafa o lenei lalolagi ua maua mai ai, ia, pe maua mai pe le maua mai, e matou te fiafia pea, e logo atu pea ma logo atu pea, ia, i lea aso sa ma lea aso sa. Faatalofa atu ai la ia Muaifaiva Wayne, mafuta mai Ausetalia, ia, talaiga ia Sefulu Sikaleti, malo soifua, ia, Malaki Tauloa, Tagaloa Pua Leota, Auelua, faatalofa atu le tatou polokalame, fai se toatele o outou lea ua mafuta mai i luga o upega tafailagi, ia, a o le tatou polokalame lena lenei afiafi, ia, se mea ua pau foi, ia, pe toe faamanatu, ia, o lea o le a toe saunoa atu ai, ia, le Afioga i le Sao Faapito, ia, ma le tatou laulauafono, ia, i nisi vaega ua pau i lenei afiafi, ia, ae faafetai le mafuta mai, ia, i le tatou LNS Live lenei afiafi. Ia, lau Afioga i le Sao Faapito. Malo faafetai. Faafetai lau susuga i le lau faafoeina le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, atonu o lea ua toe oo mai i se tala mulimuli atu foi i lenei itula, ia ae ua ke iloa e leai se isi tala. Pau lava le naunautaiga lea i le tatou laulau ma le tatou nuu, ia o le o na ua uma ona tufa atu ia tufutufaina atu tatou tusi, ia po o laulau i paia o le tatou nuu o lo o i nei. Ia, alolofa mai e vave faatea mai, ia o le vave foi lena ona faamaopoopo ia tatou fuafuaga ma le faamoemoe i le aso 3 o Iulai. Ia ae avea lenei itula e momoli atu ai le faafetai, lea foi ua toatele foi nisi o le tatou nuu ua toe faimalaga atu sa matou faatasi i inei i le Tutoatasi. Ia, faafetai o lo o manuia i latou uma i le agalelei o le Atua. Ma e manaia foi lenei afiafi, ia, faailoa atu ai i nai o matou aiga ia o lo o maimoa mai Ausetalia ma Niu Sila, ia, lafo sao mai ia te au, aemaise ia Umakai, lafo mai tou seleni ia te au. E lua foi au laulau la e tau sue se tupe e totogi ai ou laulau. Ia ae alolofa mai. Se o tatou e fai le tala foi lena o le a foi, pau lava le mea ia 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 i ai, ioe. Ia ae alofa mai i le tatou i le tatou faamoemoe lea, pei lava ona matou fai atu, e faamaumau uma lava latou o le a o le a tauaoina latou seleni i le faatauina o nei laulau. Ma e pei lava o le ao foi ia i matou le tatou laulau ma le tatou nuu, latou e leai se tupe e oo mai i le aso lea. Ia, ae e i ai le faamoemoe, o le vaiaso lenei a taeao ma le vaiaso lea, lua vaiaso ia o le a aoina ai tatou laulau ia, ina ia faa, ina ia faaalu ai le polokalame. Silafia e le tatou atunuu o lo o maimoa mai, e le faigofie le matou galuega o lo o taumafai nei. Ia ae faamoemoe lava i le faatasi mai o le Alii e maua ai le matou malosi e faatino ai ia fuafuaga ma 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 le faamoemoe lenei, aua e le faigofie. O taimi faapenei, ia, o taimi nei aua e e o le e tutu ai ina ia fai se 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 mea e tatau ona faaaoga mo le tatou nuu. E le iloa foi la e le tatou nuu po o fea se isi mea a agai i ai, ia a o lea ua faailoa atu lava i luga o upega tafailagi nei, ina ia silafia lelei le le mea lea ua tupu. Ia ae matou te loto tetele, ia o matou foi o tagata lolotu, ia o matou foi matou te faamoemoe i le alofa o le Atua, e leai se, o le a manuia le tatou faamoemoe lenei. Ia ae o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua ia tapuaiga o tatou aiga i atunuu mamao, ia o lo o maua mai nei faasalalauga, faamanuia le Atua i so o se vaega o lo o nofo ma outou aumau ai, ia aua le sailiga o manuia i alo ma fanau. Ia ae viia le Atua, matou tatalo na ia manuia outou, ia ae ia outou alolofa mai foi ia matou i inei i le matou galuega o lo o taumafai le faalauiloaga ma tauleleia le tatou nuu. Aua so o se taimi lava e te alu ifo i luga o lau Facebook, ia tau atu le tatou nuu, ia lea ua toe sau le isi lisi lea o pogata ia na maua e le aisa, e leai lava ma se isi o le tatou nuu o i ai. Ia outou iloa laia, le mamalu o pulega a alii ma faipule o lo o i ai i le tatou nuu i le vaitau nei. Ua toaga tagata e o i le lotu. Ua tele lava fuafuaga ma mea o lo o vaavaai i ai, ona e matou te le manao e alu atu se tala e faaletonu e tauleagaina ai le tatou nuu. Ia ae matou tatalo, ia outou lagolago mai i sia mea ua taumafai ai le tatou nuu. E le mo matou, ia ae mo le tatou nuu atoa. Ia alofa mai le Atua i le polokalame i lenei aso. Ia ae faamanuia atu le Atua i nai tina ma tama matutua o lo o maua mai tatou faasalalauga i atunuu mamao. Ia, leai e faafetai i la outou tatalo o lo o manuia ai pea ia le folauga a le tatou nuu i so o se auala, aemaise foi le tatou nuu i Samoa nei. Ia, faafetai tele lava tapuai mai. Ia le tapuaiga foi a lupe faalele a le tatou nuu, aufaigaluega paia a le Atua, ia, faafetai. Ia, alofa mai le Atua i lenei afiafi ma faigamalologa, ia i ai le agalelei o le Atua. Manuia foi le amataga o feau ma galuega i le vaiaso fou, ia le fanau foi i aoaoga ma le tapenaina foi o fuafuaga ma lenei ogatotonu o le tausaga ua tatou aulia mai, ia viia pea le Atua i Lona alofa. Tele ua uma foi le tausaga ia, o lea ua tatou oo mai i le masina 6, ia toe 6 isi masina e totoe, ia ua uma foi le tausaga. Ae le faaitiitia ai galuega ma mea o lo o faia, e faia pea galuega aua le tauleleia ma le ma le atinaeina o le tatou nuu. Ia, manuia le tatou laulau, manuia le tatou nuu, manuia le le Afioga i le Ota ma le ma le fofoga o le polokalame. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Ia, ona o Iesu. Amene. Faafetai. Ia, ou te iloa o le atoaga lea ua pau ai le saunoaga a le Sao Faapito. Ua uma foi lana saunoaga. Ioe, ia e lelei foi lea ia silafia ai foi e lo tatou nuu ia le mea ua taoto i ai se finagalo ua tasi i ai lo tatou nuu aua lo tatou faamoemoe. Ia o le agaga lena o le agaga faafetai tele. Faafetai i lo outou mafuta mai i lenei po, ia ma outou faafofoga mai i se mea ua toe valuvalusia ai foi aa o le fau, ina ia manuia lo tatou faamoemoe. Tai. Ia, e i ai lo matou talitonuga, ia ua faaiu le matou polokalame, pei ona faaiu atu e le Sao Faapito, ia manuia tele ia lo tatou nuu, aemaise foi o tama fanau a le tatou nuu, ia e faapea foi ia lupe faalele a le tatou nuu o lo o galulue i le galuega a le Alii. Ia manuia lo tatou afiafi. Ia, lau fetalaiga le Tumua, ia, faauma maia le saunoaga lau fetalaiga i lenei afiafi, ia, ona oo ai lea o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, e toe faasili foi se leo, o lea ua saunoa ia le Afioga i le Sao Faapito, o lea ua faalava le amoa, ia, saunoa foi le Afioga i le Uiaiku, ia, aua ia le tatou afiafi. Ia, ou te lagona, ia, lea ua mafatotoga ia le tatou afiafi i le faafofogaaga foi a le tatou nuu. O fea lava se mea o lo o maua mai ai lenei faasalalauga, ia, lena ua taoto atu ia le tatou faamoemoe, tatou nuu, ia, ua aao vaivai ia tama ia, a o le tou lagolago ma le tou alolofa mai, ia, e faigofie ai ona faatinoina ia poloketi a le tatou nuu e pei ona taumafai ai. Ia, e pei ona tou silafia, ia, o i inei i tatou nuu, ia, ua pei lava o le taulaga le mea lea ua i ai. Ioe. I le tele foi o tama fanau a le tatou nuu e le i toe asiasi mai i inei, ia, ua tele le suiga lea ua i ai. Ia, o ia uma taumafaiga, ia, na taumafai i lo outou aao foai, aemaise o malaga sa malaga atu ai le matou laulau i fafo, ia, sa faaalia lava lo outou agalelei ma le tou alolofa. Ia, e pei lava o le tu a le Isaraelu, fea lava le itu o le lalolagi e, e aumau ai le Isaraelu, ia, ae fai mai le tala a oo i le taimi e tapuai ai, sisi lava le faamalama ma tilotilo i Yerusalema, le nuu moni na feola ma tupu ae ai ia matua ma matua, ia, e le galo. Ioe. Pei foi ona faatafea le nuu i Papelonia, ia, fai mai e le galo. A galo le lima taumatau, ia, e le galo ia Yerusalema. Ia, a faagaloina, ia, ia pipii ae le laulaufaiva i laugutu, ia, pe a le tautau Yerusalema. Ia, e faapena ia se lagona o le tatou nuu e tatalo atu ai, ia, aemaise o lupe faalele a le tatou nuu o lo o taape i tafa e fia o le lalolagi, ia, ona o le feau ma le galuega talai. Ia, aemaise foi o taulaga o ia o feagaiga taulelagi a le tatou nuu o lo o i ai nei, ia, o lo o faanonomanu ma tatalo mo le manuia o le tatou nuu. Ia, o se tala lea e toe faaopoopo atu ai, ia, e pei ona malele le Afioga i le Sao Faapito, ia, aemaise o le Afioga i le Taitaifono, o le Afioga i le Tuiaitu, le agaga o le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, ia manuia tele feau ma galuega a Samoa, le aga atu i lenei vaiaso, i le uta ma le tai, i Sasae ma Sisifo, ia, aemaise foi o fanau i aoaoga, ia faamamalu aao o le Atua, ia, e saogalemu ai ia lo outou soifua ma so matou ola. Ia, o se faamatalaga lea, ia manuia tele le tatou afiafi. Ia, lau susuga le Tofi. Oi, ia, faafetai mo le logomuli o tatou famuai, ae le i tatou atu. Ia, faafetai au toe maua le avanoa. A ua galo ia te au, o le matou aiga Sa Mapasua o lo o faafogafoga mai fafo lea ma te nofo toalua atu ma Mapasua Siaosi. Ia, mo lo outou silafia, aua o lea ua ou totonu o le tatou aiga Sa Mapasua, ia e faalogo uma lava le au Mapasua ia te au o au o Lalofau. Ia lua, o le matou aiga Sa Tuivasa, o fea o fafo o e faafofoga mai ai, ia alofa mai i tatou faamoemoe. Le matou aiga Sa Too ma Lakai, ia faapena foi ona talosaga atu ia te outou, faapea foi le matou aiga Sa Fautua, ia alofa mai. O le tatou nuu, ia na ona laulau atu faapena, o le nuu lenei o Laulii, e tasi le toala fanau, tulou. E tasi lava, o le mea lena e ala ai ona tasi ma mafai e Laulii ona fai mea, ona e tasi le loto. O le matua o le lauga a le matou atiae po i le loto faapitoa o le fua, o le matua o lana lauga, ia kukū faatasi. Amen. Kukū faatasi. Laulii e, tatou kukū faatasi i lenei faamoemoe e manuia ai ma taunuu. Faafetai, faafetai tele, alofa tele atu ma outou. Ia, manuia le afiafi. Ia, lau Afioga i le au tusitusi a le tatou nuu, lau Afioga Mapusua. Ia, ua faatofa atu le Sao Faapito ma le Taitaifono ma mau, ia ma le Pulenuu, ia o lena ua maea. Ae na o le toe faafetai atu i le APP, mai lava i lau kuka i le tausi o Kalimaleleava Kulene ia Sesa. O le panikeke, panikeke la nei maua i Samoa. Ae kama fai antenna na. Ae vaai atu i foliga o panikeke, faatau mai gauta ia Toleafoa tuaoi Sapati. Se vaai lea, e leai ka toe faamanuia atu ia oe tuaoi. E sa le tatou Ekalesia kuka le Aso Sa, a le ke faia mea lelei aua le laulau. Manaia tele o lau faafetai atu lena e tusa ai ma. Ia la faafesili atu taitai kuka. I saisi ia lea ku vaai le itu lea le pe alaga le pusa. Pe i ai ni saisi ua toe faaopoopo o pusa oti, pusa maliu i nai Ia, moni, moni le saunoaga a lau Afioga, e oo lava i tagata saa o lo o maua foi a latou saisi nei, mai lava i le tagata lapota, tionoputa i oo i le maua uma i so o se saisi nei. Maua sau saisi alii. Lea foi e maua lou saisi e matua ofi lelei i totonu. Leai lava se mea e te popole ai. E soo. Ae pe a koe o i aso ia tanu a le faalalilii ua lava ese le manaia. Ae le tau lau, ia ua leai outou ia outou. Ia o le mea la lena e te fiafia ia e faatofa atu. Ia. Tatou nuu. Ia. Lena ua faafofoga maua le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, le gata i Samoa nei a o atunuu mamao. Ia, se taumafaiga foi a se a le tatou nuu, ia, mo le polokalame lava, Logo Puialii o lo outou paia ma le mamalu, ia, aua le faamoemoe o le tatou nuu o lo o loma nei. Ia, o le tatalo lava, ia, a le tatou polokalame, ia, o le agaga faafetai foi o le Afioga i le Alii Pule o le LNS ma matou tagata, ia, o le faaaogaina pea, ia, o le ola ma le soifua e auauna ai mo le tatou nuu. Ia, o le faafetai atu, ia, i paia ma le mamalu o le tatou nuu i luga o upega tafailagi, e le gata i le YouTube channel, ia, aemaise foi o le tatou Facebook Live, ia, matauina le toatele o le tatou nuu o lo o matamata mai, ia, o le agaga faafetai lena. Ia, a o le matou tala i lenei afiafi, o le a tuua foi le mea nei, ia, o le a foi se fati ua sala, a o se gagana foi ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei afiafi, malu ave i fale e poto lava le taitai, ia ae le atoa i'a i lona sa. Ia, o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua lenei afiafi, maua se malologa a le tatou atunuu, ia maua foi se manuia i le tatou laulau a fono, le Afioga i le Sao Faapito ma ona alo, le matua ma le Aiga Paia ia Salevalasi, Tuisamau ma Ituala, ia ae ola le LNS Live i le alofa ma le agalelei o le Atua, tofa soifua. Manuia le afiafi.